not mean God. Aleksander, kes see oli? Kilkon. Kilkon. Ja siis, kui tahad rohkem õnne, siis võtad siit alt kinni ja pigistad. Messine. Vaata, kus ta oled. No, vaatame. Oi. Ja siin on püramata. Kus ta? Toh kinni. Ei ole, toh siin kohta, kus ta parem magad oleks. Aga mis seal elevant teeb? Ja mis seal tiiger teeb? Jah. Ja mis seal linnud teevad? Jah. Jah. Kis need on seal, Aleksander? Need on minu vennad teeme. Need olid leemurid. Aleksander, kuidas meeldis? Hästi. Kas sa soovitaksid teistel lastel ka minna? Jah. Soovitaksid, jah? Pesseinid. Aga meil lähme varti sellele puhta pesseini. Läheme. Meil on kodus ka puhas pesein. Ei. Mis juhtus? Siin on kaljud. Kus? Need samad, mis meie all on. Siin? Jah. Aga kus meil peaksin? Pissima. Aga miks siis on? Mul pole pissida. Väga hea. Need on pissida. Pissipüksi? Ei. Väsinud või? No! Yes.